Bokuburinde enseye uranyituru nonye kure. Nikieko roko nyoru umuntu arengeretie umuntu ndakwe eratigane. Nonye kure. Nikieko umuntu abwate moko ujumu umuntu ngokini abantu. Orabaye uno banyaya. Mama tabagundu babera abantu. Abagundo muntu tale kunyuma ati mwawo lero kunyura manchi. Muntu tate ketusani kuri mwawo lero na dago salva. Okwalo ngomugundu lakini kieza okono muntu. Yesa bakora bandase deis. Almos moko kwa gundo na ino to alekere byekijira. No toro sesa runyo mutwe. No to ale bikoro tebijja. No to ale gombengija. Ala tala gundo. Bwa wekene aziyezo. Yesu na mukere. Kero muntu nalo kogechwa lakini tari kokorokia. Muntu nalo kogojaya lakini tari kojaika. Muntu nalo kwanga lakini tari kwangeka. Muntu nalo tari tukuwanya lakini tari kuwandika. Muntu nalo tari tukuwaka lakini tari kuwakika. Igabukira nikyabukirira Yesu uri miyaye. Nikyabukirira igamwe gitomo boria. Nakire kide teko bateje. Obo takabuya muntu takujaya boigo. Obo chando muntu takubukirira iguru. Obo takabuya boko bora iguru. Takabuya boko mukoko mukari bora iguru. Iguru takujaya. Nani naro kutamata kurira. Tali matanga kurira. Oba kumukari buana buyulaga. Wakumwa buati buana buyulaga. Tali kurira magana. Boya kibuga kabuti tindigi. Nana ukwaye ndigi. Amatanga kurira wasembo yakorera. Get to the point. Take a step forward. Tata Nyasaye amagoka ye imukirigwe yawo tebanga pasto twere areteringana mokeipi oimukirigwe igoro oetera asomo sangerekano yo bomongina Rose abanta abange bakomanya muna Yesu omobori bwima bwabo twasabire montonde bwensio cha oyo rwarete apone kwa jina la Yesu. Tuaboriri ngomone na boranyore na toikaranseta abantu bale batopimete ekere to kora lingana likorandi wana masabo baibera abantu washinde kwa jina la Yesu. Tuaboriri ngomone ne oetera selingana liao kero monto oyo chaga omokonya kire aigulingana liao oetani ya yonsi amangana manena akoreke oike programu ya erire seritaria Yesu Kristo na kero yomuitate bamina. Hasta karibu. Amane abana ba Nyasaye yomwachira kwa sababu ya upendo ya Mama Rose. Mama Rose alikuwa anapenda na watu wengi. Kweli mmekuja. Mmekuja kuona ayo Mungu narusha kuwekwa. Uraye kumenya abana bo Mungu narusha. Abana abaika bo Mungu narusha. Digereria abana basani bama mumino. Abana basani bachira kora mamumino munakogenda. Umwana nest. Dalo tabanga Nyasaye n'abamanyete. Nyasaye n'abarende. Nyasaye n'abarwanere. Abana batigaire ga bono bakora n'umu bakonduso. Yamamanya abana ba Nyasaye. Omugaka asinyomba ebintu bikatokumanya. Munyo ntokwa nyosubekire. Sukari ndo bajesebekire. Machanze bajesabekire. Abo mukuwa ko rubo kumontigera awete kana atiru kwa nyomba. Chikori ge nyomba ngobombora. Nane ngende gosoka. Ogo chamara ko nyono ubura sabege. Mboni mwako tutaragirira. Na chikori gibwambura. Abangina naba yasi nyomba. Bangina urojo nuso nakina na da kwerugera. Kaya kumanya kya kora.
bono igetoko tio mwakunduso nyasakurae asitire Yesu. Isaitani chibe chieta in the name of Jesus. Ekiagera bono igo mutabara chinga bono rino mugakuyu mungina nakwa no professor wa muruka usi professor. Na tabi gituga muntu tu nakomera mate. Mere biti ibakomera mate. Rindo ti. Hallelujah. Ekiagera mungino yo iko korkuroso chire. Bana ba minto yante begen tuga. Irinde batige kwale ngenta ekemo. Ibirika na tebianes na Brenda na Sharon. Ya sauta baremi. Sauta baremi bana ba minto na inde mokine wachimo inde mokine na inde mores kurmote asete Yesu. Wakonduso na ben inyombe ya cheko bengare turangita tabe se nyumbi ya asete Yesu. Yata atekara saroro amurwanirire omongno okorokuros iyo kumwekanya no mongno okorokumada omongno okorokuros ni okumwekanya no mongno okorokumada matoyo noyo mwabo Lazaro nabo kumwekanivo nabona arone mongnoyo ekyaro muntu nataba omongnoyo igale kurienda gira bantu baria omongnoyo igale kurime bantu ga omongnoyo igale kurime bene sai bono omongnoyo kana riria irona ranga mere obwekani mada oyo mwabo Lazaro bono tigabadi omugano bono tigera baraba mintu mbatege omugano wayomo tusabe omuyata atinye sai na atia subusu wao na atia sabana wao ba atia ya singing cho yoko sigiso mungina loslin na sabana na atia musu wao lingana ndale tendi bedia riane dibedia kero mokurwa akora sumsaraba wita sitreso kusama borito wana somege tabu ibunga tamkia Yohana 10 osome kubuge gala 5 10 osome fungu la 5. Kuna kitu nataka tu kila mtu akienda ajue ni nini tumepata kutoka kwa matanga. Yule na libasa tanga sana togenda otaiwe tikindi. Tamja Yohana 11 fungu la 5 inasema hivi. Yagoteba. Yesu nigo anjete mata. Yesu ngagete mwote. Mata. Aha. Na mosubati omwabo. Yesu migangete mata amo na mosubati omwabo karansa. Na Lazaro. Karansa omwabo. Aba taomba ngaba ikire. Bale ngaba ika. Batato motanga ngokwanwa. Mokwanwa. Na mosubati omwabo na akaro. Igakoro kwa Miriam. Nalo igo murumu wabo okoro kwa Yesu egento nateke bungike. Iwanda tukoma rokia muna Yesu antete omongina okoro kwa ngo. Mada Yesu akamwancha aseno njaki wose. Matoyo nigayo konemene nene yokora ya basoma ba Yesu. Matoyo ya kolomene nene yokwali na basuba ba Yesu. Bwana matoyo ale kwali ni Yesu nyumba mwabo. Matoyo ale koza ni Yesu endagira. Matoyo ale koza Lazaro amuna Yesu. Matoyo nere uri kuba utirumuriro. Bota ekebara amuna Lazaro. Nere pale kunywa maji ekebara amuna Lazaro. Nere pale kwa gramo ekebara Lazaro. Matoyo Yesu akamwanja. Yesu akamwanja ekiagera emirimo okora neyo kubarageria. Mirimo okora neyo kubitange. Mirimo okora neyo burangia. Bana baminto omongina Rose ojora irobon. Mwamukwa ngiringiya. Na inde mune mwachira ige korokana Rose nona se kanisa igale okole mirimo ya. Hallelujah. Nochoyo tae utwara tobo tae utwara na mwamu niga
agita abantu bose kero muntu nalo kogejwa agintari gukorokia muntu nalo ogujaya agintari gujayika muntu nalo kwanga agintari kwangika muntu nalo tegetukurwanya agintari kurwandika muntu nalo tegetukwaka agintari gwakika iyo yagukira nikyagukirira Yesu urimi yaye nikyagukirira igamwe gitumo boria mere ensengi yako buha aso kwegenda nigo adoganyeti gatara seya o sengi ya Botambe, Taumbe Nanenga, Sengia, Botambe, Itoumbe. Yeye ndio yatoleta, no utakolera, na kilomita chile, no utakwamania, na kilomita chile. Igote tukote kama kwete watu mabira kwete watu morembe kwete watu musani kwete watu mundu kwete wesa kwete watu mundu ro mutaka kwete mange tionde kwete mange tionde no twesa kwete okuliwa tengana na yente kiti no twuri kwete na yente kiti no twende kwete kuwete bakende no twara ito muguku babo mintu twese twingi Makwina mabete bwati muli makwina mabe. Rama atanire lonsi nonduso. Rama atanire abana baye. Makwili. Ye tarizeito. Ye tarizeito. Amakwili. Makwina bwati. Makwili atutandi. Makwili atutaire. Makwili kutomorembe. Makwili akuru muntu litera. Na abangu kora kuru muntu kuri bibi. Ya makwili ajekuru muntu kukurare. Iko muntu takotena bweta makwili. Aba mwisala kiri timu muntu nyara kindi. Aba bwati timu timu muntu nyara kindi. Aba bwati byoto muntu nyara kindi. Ora bwa makwili. Ya kuru Yesu Kristo. Asi Yesu akwenda watikeni Yohana 11:6 yawa dabaga nigike Mungu naanza kubatigire Yohana 11:6 yawa dabaga naye 11:26 yawa dabaga egotema na onde bwensi ole moya 25 11:25 yawa dabaga egotema Yesu akamotebia inche ninche okobokiwa na obogima igwa inche ninche igwa Yesu akamotebia inche ninche okobokiwa na geto kimoiwa bas oyo nyege ninenche na isagokwa nabe moyo na kinawadala Noisoko kenga. Nombakero masira. Nongeta. Nokanile pikipiki kule. Amari kero. Amario nimbe moyo. Amario nimbe okay. Amario nintaye. Ekiala. Oyo kombokia. Yakuru kunyasai. Oyo kombokia. Yakuru kwa Yesu. Murama nega. Yesu akotemata. Ijakotelimata manganaye. Yako matenga mumuro mino kurkurasa. Oyo oralire nabuke. Lazaro ekerara. Kerere mumuro mwese kokoro kumada. Abarake sini. Bagatabu Yesu. Umusaniho. Uri mwanja ine. Oruwarire. Yesu akairanĩria akabade urere rwa Lazaro mboko mwira sama kweli
kumuiro para mamintore wa mboko irande no ale kurwali tago kuiko boki wewe wa mboko irande ne ba kwara na kota ko irande oya korase Yesu oya komwele na Yesu uwe ya kande ya tawaiga ya kana na ne fo aja leo ni fondi verse 4 ya tawaiga 11 verse 4 yatewa Yesu agacha koyaiwa Yesu agatikoigwa akabora oborwaire obutali obwamakweri mwibwede nagia deba baiwendo ki korende ase okorokia obonene bwa Nyasaye ase okorokia obone butwere bwa Nyasaye wangu ojes nero gotewa na mwabarasaro ekasa lorwalie arabatebia mondoka obureiro bwo mwigwa geto kumwigwa makweli urenge kora kumanyiga obureiro bwate aje korasi Yesu buri bwa makweli ngenje bakango gwatya aje korasi Yesu buri bwa makweli moto tako waina amakango goitelo moto konire ara ndo buragori oiro buri bwa makweli akorasi Yesu arero ekero monera jotumoke botumoka setere Yesu kero monna kwirana oboka setere Yesu umungino kurukurosi nero rali emna raliga ekebo ya saba ya gotebaiga 7 verse 7 verse 7 gotebaiga eri nyuma asaya agatebia aboroki baye togende boyahudi naende togende ekerate musani orwalire na kete komora kaya jede akagana bai biba kale ko enda so mundu orwalite agateba togende bosyo tokora konya bantu oikira arwara igo nima to urwari buaje mbogo toirande orwari buaje mbogo boirande ngo ikorolo karamoya kone nekire kite ko bateje obotaka bwa mundu tago jaya boigo obo chando mundu tago kiriri iguru obotaka bwa ko bare igoro obotaka bwa ko mukoko no kari bare igoro igoro tago jaya anyatari Yesu kanga na kule iya maene kanga igonkwete ime kanga igonkwete obo rwaire gwarasa muri bakagi muri tukumorwa muri bwa makweli igo monte kero takaite aina makweli kero monte tabwati aina makweli odio ikwete orocho bataka bwana na bwa gutumeka erinda jae kora chande kuri bote rogo jaya na tembo kiwe bote rogo jaya na tembo monto oyo rogo jaya amido kuituriramu wa igwa oborwaire warasaro na kijaba ngoi wa makweli noma to botara wetokwe ai wetokwe aga tukubiji sese kwa taka haiti aide otikuru arakenya akei goru arake igo tokenya kitalu meta kwa beku embeo aga te borita iyo tokonye ngonyere cyane mugundu bari nare ngonyere cyane mugundu ngonyere bitume oro iwo tori okuri mura gisese cyata bagisese cyaba kinyiru mune gisese cyaba majara matuka gisese cyaba majara ese tere geso nego konga mune raire geso naiga mune kubuga oyo kagejete ori sikonga aje nabakanya ayo ari aseria ta ya Yesu palikora ai toi kaba gorei ikomia ta baba Vasen ya te baiga korendo monto kara agende botuko
igakogochwa igara gochwe ekiagera omosunte tori imeyae ekyagera omusunto toli Oh, ku sorry korendo ekiagera omubaso tori imeyae kesale kana sole kwa nibuku ekara sala mo Yesu kuyole kana ka bo nyama kira ka kana kwa ewa moyo ko mo kwa nyege mugekyo na kiata ikomi oyo kesale oyo kwambuka iwa omuntu kara agende botuko igakogochwa ekyagera ngigetalimeyaye omubaso tolimeyaye koikagochwe lakini nebetatandiki atandikire gaki korendo omonto kare agende botuko igakogochwa ekiagera omubaso tori imeyae abo wakirura iba nabo totemeti baba Agi parosire nago chandika Ora iwa barabanya sai Lázaro akarara ekirabo korara abana bamwabo oyukuru kumada muna banchaine akabukurira akabuchandika yesatayo yesakarare akalimirimo naende kalimirimo Yesu na mateka Lázaro ruale Yesu na mateka Lázaro korarare Yesu na mateka Lázaro kobokiwa igakora umuntu wese akorara Yesu rwarenge muratokera zeta Yesu rwari nekeregeza bodobocha nere oramubokie naende tumira ne azetere Yesu Lázaro ekerakwa ona arara ekerarara abantu bagacha asamatanga once bagacha chize muchos matanga tarara bagaikaranzao wate kenada sanya akare wate kenada vip akare yo wate retia ya akare oyo wate USP wata matera akare yo wate USP wate kisani akare bona babu tete amatangano aya babu tete daza na ile Yesu tio zitaraja Yesu akare meremo akare kurandia awa torobara mata kisani chikubwa kwini nabu yaki mwono nga mwero buliri babwate chikubwata kisani jibita moraile bora babolini ekara batanga abaire bantu bere babuto gibakomeka kisani chabe kuchama nyoje chikwa okuwaka kuk oro ala Kristo abo amatere amate ntukira ekebo ke komunisana yoda komunisana mame iyo muntu tokiro verse 15 hey egotewa na inche nagokire ase ng'encho yaino awokira sengochire ino ekiagera ntare ngaroro ekiara ntari ngaroro erinde monyare kwegena erinde muyare kwegenda korende bono togenda asare korende bono togenda ali asare igari Yesu cyusaja baumenire abaisika babo abarenga akabatebiga nagokire ekera mware mereje kereta ringo nande nagokire nande twamure namo nengwe bono egintu mokora bana baminto togenda bakasimbira asomusani ono kukurasaro akotekeke togenda ngujororo kibakone ujororo abantu nyumba bali igina solo timikwe okora batukarenga alle kibakone ujororo abandi nyumba bali muna bali nyumba abandi netengo bali bani isani bakubuya bandi kujja bandi bagwa kiduse ya buja akota ya jama muzikuri nyari bali
kunya nyama yuyu kungaina ikabana wakaja wataka nyomba lakini omoise kokoro kumata ama na Miriam kaibakare azura igomba toibono asa matanga pere abantu nabata batenge uriyo kwiriye tano tikimogotenga kaimeri barakane na mato mwabo asa Yesu na wakali bakometibikisu mintu umwana umuntu mwakabiri kumugari akabate na manyininga umwana umuntu urariri toganda bana bakasimbira akanyomba nesani babigita ukotenga kwika ai Monica ukagadikale abacheto baguriti nyumba ogote bitubitita nyumba lakini omoise kori bali babere nabakale komo igasa matanga asamatanga na munagotenga na jibuga buya bali babetire bali bagwete bobe bali bakire no baletere njugo karangire buya no baletere ngo karangire buya ngo bakona kwebori yasaye na kiwosege kyabete na kyabete no bekiza nyingiya no rete jaingiya no rete kirento hala yena baliya bakona kuburio manengi gitobera munango kwanega abera nyareka namba igweti unduso taigweti nabana bayo abera nyareka ndaigweti akona kwebori ngingoko kamita kutakira gosoriko mwana ndole sekondo ngito gokora gake agere kwa mapema ndi school nakibona yambere kayo manne gwajite kero mungu gokore gasi abu yiga mungu gotesi kwa abu yiga mundoro makori nya sanga igwajite ga na igwajite nyese abantu bagacha matanga kuriro ekera matanga kurirano abantu bali bakucha matanga chisangurirenga isatu daru wujuda kurane kenga tumini hakimungini ndikwera nani daru wujuda matanga kurira tani matanga kurira oba kungumukaribu ana buyulaga wakuwa buatu buana buyulaga tani kurra magana kuya kimuga kabetu tudigi nana ukwa ndigi amatanga kurra wasembo yakorera tumba la kurra matanga iga ibara korera yoreire onyora bakomwa bwate boyo soguku okura tali kukira uwe ngora bakora matanga yakorera muna atane kitibwana kenyore ekizaru bitu kwere ekizaru bitu ekimuraka mbuzi yuri bajetige tali kumukwana yeta atande kitakurira abandi bali baje kurira agukwibera akolo kurusi bintu kutingaki mumunu yaki ebjene yaye oyora ile mumunu ekote byase bya ile ujugo te korari gane bali ndako tekya ngombe ye ngwa ya nyora mare mori ki anyora te como con ibona batangale iwa kama kila naende iwa bana ya sai iwa Lazara Gesa na ikasa na bila sembera akanyora sembera iwa tatie ne yogo tatie chaseba ya daba ya Yeso Yeso na ba Yeso oicha na ba Yeso oichanete naende na ba Yeso ichanete naende asomo yoye ekushira kusoma na ba Yeso ichanete naende asomo yoye toma wende kushira na wako na ba Yeso aichanete naende asomo yoye Yesu agaichana somo yoye agaika sembera ani go ya engeri kuruma naende ligena ndia begetwe sengoro Yesu akabora tigeria ligena yangu mwiwe ndikyaleka sembera mwiwe tororo Yesu agaiko asembera akabatebya ligena mwabegeta
Aragento ki. Ma Pratika. Baka matanga Yesu. Tuna ko chandi. Ogundi. Ogole matikalenga. Tabo chandi ko yogundi. Yesu akabatobya. Abuna ajerete n'abagundo. Abagundo najerete. Iko muno monda ko ko mugundo. Yesu gokire. Mondo ko ko nga tuisaini. Na Yesu ajire. Tara muno ajerete. Mando ko mwete. Abagundo. Mama tabagundo babera bantu. Abagundo. Mondo tale ko nyuma ati mwao. Lero ko nyura manchi. Mondo tate ka tusani ko mwao. Lero na dago salva. Okwale ngo mugundo lakini Yesu akono moto. Yesu abakora bandase de Yesu. Almos moko kwa mugundo. Na ino to twale kere byekijira. No toro sesa runyo mutwe. No to twale bikoyo tebijja. No to twale bombengija. Ala tala mugundo. Ba weke na Yesu. Yesu na mukere. Akata wanajira bagundo. Oweka so wina. Akabata bisukirigena. Abantu bajya kayibaka butete. Gekaro. Bakumetinga ngoyo. Umuntu kwete kare. Umuntu naboduwe. Weke sani. Weke sani kendo ngedia. Weke kendo. Umuntu takumoka. Umuntu tani kumoka. Ngoy mo dole ga wese mbere na Yesu. Urudi. Abo kyoyo. Oyo gundire. Tonto lesani. Ide moni. Nini. Mba. Abala sabe. Yesu moyale. Aba treba ko eke kisani ba tena ba ukuri. Lakini ba ko asibe Yesu. Aba tumba ko ke kwaile. Tolikura hora. Ngobo ko asibe Yesu. Ibu nana gitu kira. Yesu akabatebya. Akabatebya. Yesu akamotebya. Yesu akabatebya. Tinagotebya nga korengana. No kweli na maga mwana Yesu. Oti gosenta tinaye. Kinta tinaye niga. Tatina ni agoteba. Yesu akabora. Yesu akabora. Tigeri arigena. Mata. Osubati omwabo. Akamotebya. Omonene. Otiokire bono. Ekyagera. Abaire getondo. Amatukane. Ane. Yesu akamotebya. Tigeri arigena. Abagakaigwa. Mbarazo. Nagenda kukora niyo bagakabana sita ngiri. Bakamboni ngabasta munoro tuna twa iri yantabe. Ntabe munoro te. Turata siso ntabe. Ngabade komowe. Nje muna jengara taida. Ataimo kaba gende ngi. Ntabe. Kamade bya Yesu ko chomwa. Ekane. Umongono na jenge ndikane rakure ya. Iga bantu baete. Bago chase Yesu akwa sambi. Yesu. Muna hayo mungu ujoro wasa tukubatiza sisi ya Yesu. Iwa abana banyasaye onde bwensi oyo gundire otyokire ogotase Yesu igakoma moyo. Yesu akarangiria Lazaro. Kirarangiria Lazaro abantu bane nyumba bagotenga. Bande bakunye chaye. Iyire ndito. Ira mache ababarabumu mulumu ababakantiyo sinabuke. Yesu akabatebya oyo kobeme yanira moyo. Agatura Lazaro akabuka. Lazaro akorekege. Abana banyasaye, abana bamintu, ababaraliye, barabegenwa. Yesu gocha nabature babuke. Tujikomene kana kana. Wana kokubuli. Ayo munurengere tinsi. Oranyeti urunye kuri. Andi abori byomene kwene. Bokubulinde enseye oranyeti urunye kuri. Nikiye ko roko nyoru umuntu arengeretie umuntu ndakwe eratigane. Nonye kuri. Nikiye ko umuntu abwate moko ujumutu umuntu ngokini yabantu. Orabaye uno banyaya.
twakabuka bali bamagayete twakabuka egento kiabatige kone bali babwate binana nyumba kero agasangalie makonda kwata kujo matanga akakuba ekiragara gisale amatanga akakuba bali bayote na bakakwama naje nali kumusabira obo mwegenwa oliotane tokwe amatanga akure ekela to wote ndemo muni muntaji kora kubwete ngobwigu na agirika wote kora kubwete yango na agirika aiweta kongente na ongente no tangenta kwa Yesu maka Mirigo wasata banyasai Yesu akabuki Lazaro agatoka bali babwate damwamu bakana Lazaro moyo nengete gotogotebya muno chandegetiga utabwate Yesu kurangira kurwa utabwate nyumbu kurara utabwate sanyu kugira abantu bagose kuguka abantu bagotenga muno wotenga kuguka abantu bagutu kuguka lituka imokobokore lituka imokobokore igwako domungina ayo kubwate mwako gochandete tokumya auna okweli tuobera wako yago chande endogoki haleluya alipo chande kete mokumeti ayo kubwate mwako gochandete tokumya bera nere ogo chanda kwaje ndo onye endogoki amina toma sawo tiringa jibesa yasa mangito ko omuntu kwatira situkolera muno chande keturu mwako onga mwaka tiago chande muno biselesa ogora kagene bisa okorikele bisa okore butkato bisa okobisa ko omwana wasome aite buya mwaka soke para atenga mwana no yiti amen mama samia ayo mwana no yiti kama kandela eta lakini mama samia abantu bakwete babokire abantu balengera taka babokire abana banyasai ingane omoni omonene nasija makweli omonene nasija makweli iguna kusija makweli kitabu cha Isaya emarango 45 Isaya 9 igwenganira amakweli agotwerera paka abantu bana bangiye mulimo pata tukora tole moyo abantu bana bangiye mulimo pata tubuwa macharuka amakwena ziriwe na kila leko amanyanga muntu takosa ngana bakweli akorentera aho ogutumuka ekere watumukire Yesu gocha tobuke igabara baminto roso minto ekere Yesu arache naboke totaramone azedre Yesu oyo kobwate damabulera onye bwatu kazedre Yesu na kiloda omwana Nyasaye nasiria makweli go ikakare na kare irago morasia makweli noma yeto muntu nabwate engitia gotarana batahukwa abantu noma yeto muntu nabwate ebintesa legete ngatakwa noma yeto muntu nabwate atongete bintu besibya ngatakwa oyo orasiria makweli ngitite gosiri makweli mosia to gosiri makweli masala gota gosiri makweli mayo gota gosiri makweli oyo orasiria makweli gakolo kwa Yesu Kristo atosirie makweli na ndo bala bala ekera sie makweli abantu baitu balenga begenwa intorra no busino iga abana bomongina ekera gesarache losinta manyare tumugambya mangana omutebi ekera matanga alenge na watu wale kwa wicha ngandi take ndende yaba macha omutebi sama makweli bantu mbakita matanga bakatura kisani kwa urite batule birasi kwa urite bakaire bikoto kwa urite kintu bikagenda itunto burite lakini mamu mitomba gwalete ngo kwagenda Yesu akole ngabali banyasai ekirali kubasabira kabo mwele bwasi Yesu mwate Yesaye na wale tutakirie nseye mwate Yesaye na wale kwangire nseye mwate Yesaye kila bantu bali batwangite ajo korosha ko nyinyera au kuambika kunyinyera onyera to nyinyera
nje mwa Yesu gutuka onye watu nyera nje nite Yesu ikaba tubanya sae batu batu angitibuza batu angitibuza mudakorengo bayano igune kumire mete mudakorengo bayano kumire mete ai kone kumegora nje mwa Yesu ndochi nje mwa Yesu ndochi ikama kweli na ati we anetoki omuchai mosiri we nagatinya mariga ko mwasa maisa atinya ora sa maiso abantu bonse nasibyogo cyayo kwa abantu baye radi yake ojanyu koro nje modala ojanyu bora kana ojanyu obe njabwate mariki muzobwate jobwate anya no korara go kurinyama anje bonna barabona abana bakuri anya go kurire izu kurira ne chomena anya go kurire chomena kurira ne izu anya go kurire izuza kurira na makire yenderema nane go ni wote topi mutwes ayorire te izuza nake dieta majoris nake ngirite osoro munyo ndaje otegotete Jonjaira mose. Iwa. Onjai to chaya. Nando mwa Yesu. Onde tago chaya bana banyasa. Onde tago chaya bana baminto. Aba aka moiwe. Nana mori. Aba aka mwensi. Injasi Yesu. Awa simumenyete na sabe. Baka baka tolera samarume. Ngana otura rengelibia. Agungo kwe. Ngamarume no ndarengelibia. Tinwe chumukuwa kwa. Omokungu no taka kumwibatira. No taka kwibata. Ngo cyandi igera no kumana. Mokungu ataka kumana bakadiyo yi. Akora bana kwaji. Ayo kwatakondera. No tuwa. Ayo mokungu no sokona. Igonga asura bera gaya arari. Omonene abasesenie. Omonene akinya abana bomugaka bakira setere Yesu. Abana bomugina bakira setere Yesu. No mugaka abasoma mu Yesu kakana kare. Igondo bwejo bwate mako ujasa abatigurwe. Otige. Era batigire. Aba no marembe. Ya sawa itabasesenie. Ni ya Yesu Kristo mawarito. Get the point. Take a step forward.